Welcome to the leading site news. Josing dolo edo turam holong ben kibibon pangcheng ponsi pini ani an dadak Diopani College long an bangke ingdeng troksian nang tang lo labang so inter college cultural competition penangan laso ajai me kibipen penangan arada tumbangke KCS ban ke thakdun na pusona lamchar julunga dolo wabis tamila bange kadug bis tamili tum KCS ke thakdam hansila pangso asai ki claim chingwa chingsai ponsin tum bipon bomsi alada pini ani an bangke da Diopani College long ke bian bangke ingdeng troksian nang ke plenglo tasinili tum makimang bang lahelo je jutang ka pabir ji jutang ke thak jigali tu jutang ke pacandun college long anta media korte atomhan nitum karbilo charlie jutang terang song hin pen kang sama chero pi bajerik lo nilitum karbilo charlie jutang terang song hin pen kidam tang 2016 hang pathek det pen apit 2017 aning kan pen labang so all kar benglong inter college karbi cultural competition a jaimek difu josing dolo edo turam holong pen kibibon pangcheng ponsi pini ani an dadak Diopani College long an bangke ingdeng troksian nang tang lo labang so inter college karbi cultural competition penangan laso ajai me kibipen penangan arada tumbangke KCS ban ke thakdun na pusona lamchar julunga dolo wabis tamila bange kadug bis tamili tum KCS ke thakdam hansila pangso asai ki claim bange matha nang ne je labangke nilitum ninghang penle ki claim kali la karbi cultural society amai pu mate nilitum ke LJ asong kiri PA along chief advisor akai Chandra Singh Pro sarsi nituman bidisore nang pia teng pensi nilitum maning kanwang stamila bangso all kar binglong inter college karbi cultural competition bangke nilitum pi dupon bom lo lasi nilitum pi podo ponangkok mati nilitum akemang lalo je karbi anglong along jonial festival pen youth festival non karbi youth festival golden jubilee taminang le lo je nilitum hadak hekdun long ji langdun long ji ajonial tin pen ajonial karbi anglong hawara lo jonial dupik di sitamila so ajonial committee pen na chipate lo youth festival lo mangke college ka charli ri smart man ke riso yang ri bom da long le ri tamilong le lo athia dak mai ko pilo school ki dunde ma ko mane class 9 pen iride ma mitre ke fail tum ang parta ronga jolom la non class 8 class 9 charli momo smart tum sidak kilonikan hanwang ji proten de la so bang chelang no dak ti do gauti la pen ko mane ladak nang ki nang foreigner dom phan ma ko mane tum nang ki nang kilang do na phan festival nang ki dun polo tangte ko mane kilon ki kana tum phan la festival putak ma kachepati putak arjuru putela rong pen nang ki dun class 8 class 9 so mar tum mandela school dun de tum bangke thanu te khede jipu akama tha pensi college charli eri so jang tum yongsi bangso jutang jubar hin thek pemilo lapen dak youth festival da college ke charli ri samare yang tumsi chipindi dun long lo polo te chipati dun lo polo tangte mohala dak mai komani tumle lali tum chipati puthak ma dress puthak pen chenglo ka do be puthak li tuma na arju tami thanmun thekpu paching ni thekpu pu ke mang pen sinil tum bangke laso inter college program bangke KCS tum pen chingwai central committee amai pu pen chingwai chingsai ponsinil tum bipon bomsi aladak pini ani an bangke da Diopani College tong ke bian bangke ingdeng troksian nang ke plenglo lasinili tum ke mang bang la hello je jutang ka pabir ji jutang ke thak jigali tu jutang ke pacandun college long anta
lasona jai mek pi dopon nang je the college tum ke Charlie tum bangke youth festival on Charlie tho kandun de lapen cepati dun de ang pada journal festival hota cepati dun de lasi college long ke do bom Charlie ri somar kor yang tum stami hari so yang tum stami laso jutang jubar hin di labang thekvek nang ji made lun thekvek nang ji kan thekvek nang ji chini vek nang ji po kemang besun pi dopon lo anchot ali ni tum jutang juban chot kali labang so jai mek along tum ke amotu mantala lo promoting traditional literary and culture among the Karbi students pusin ni tum amotu stami dolo labang ke nil tum only itum majutang jubat kacepati chot kali lo itum dak tami itum bangge lamir hin dadolo lapen toklang amo hin tami itum dak aning kanwang tami itum cepati hin tami itum pedopon bom sini itum talon bom bom si pini arnian bang dak diupani college song anak talon lo la sini itum central committee hin pen ningkang sampen churo intung Karbing Long Autonomous Council has tami ha keching pen non ingdeng troxians tami Karbing Long Autonomous Council CM akai Dr. Tuli Ramrong hang pen chenglok tim Karbing Long tuaning kanos tami nang kecerap dun biara joksi ni tum bang so ajai mek pini arnian sami pichun pon long lo lapen pini ladak diupani college principal sar boson rong par pen chenglok mati alang lige dak reception committee mai phumalo lapen alang li risango mati tim reception committee tim doan lapen dak college staff lapen college student union society ben chenglok diopani college long students ke doan fast tamin tum Karbilo Charlie jutang terang song hin pen labang so engdeng trok all engdeng troksi all Karbing Long inter college Karbi cultural competition labang so jai mek kibi do pon long nang ceram nang ditudun pen aliralon pen tum dak nang katalon long pon tum ningkang sam kachurupi pajuri glo lasi kado ko fast tami nili hin pen kabachini lak thei pansi repik chelo kardo kecengsi media partners lamang so engdeng troksi all Karbing Long Karbi Charlie jutang ataran de inter college Karbi cultural competition ilitum pininga singkan aphan dak de pani college long sing deng troksi bang ge peman polong lo tarik kre sila pen tarik kre hini lasi nilitum central committee KLJ pen kapin karateng pen nilitum tong sekot pen reception committee sing pen nilitum klembong wang bon pen pini amang ke nini ani nang letang lo se towe delegates kedeng artist man kedeng lapen la kado kowe mai kang pu lapen tadap rong ketong flag kang tour lapen competition non mesen ben chun pon lo la si Karbi traditional sports lapen culture lapen pilah literary writing mokhala kado we cepate pon lo colleges tum mane osomar tum non owi kimia tum loga Charlie tum talent do pik pik ke tok herjer sama jume pik pik pen kelun ke kan sama ning chaparong pik pik la bangkari tum a college pen mangke central committee manar choropar pik lo lason de ingkorap pli de pani homosti long dak bangke santipur la pen dak selunian la song kang bangke Karbi bangke don vel dak ex MSc borsino ph la sona dim si la sona Karbia jutang jubat ka competition bang dak nang ke host ben munitum amek prang dak ilitum pindeng sumpot chok lim ben rong ketong gedam proseson gedam lang mit pik selang lim tum ta foto nang itulitun la pen nang lang dum project la proseson da highway long tame nan peden me bang lo foto nang itulitum ekdom mane arsik nang lang ekdom lang mit pik so la le tuma jutang bang ke inthir ad me pik kanon bang ke KCS tumdat kali sinon kala Karbilo Charlie jutang ateran tumenta college long stamila sona program gibi pon potke nil tumbang ningarong pon pik lasi la sora program nang cerap du tumbani li choropar pik lo media atum stame nang coverage report la bangso program har reception committee ke seng ke cheng la pen chisik bom lo la pen non tumi ke cheng la pen non an stame nang coverage pidun pot alang tumi stame choropar pik lo la pen Karbing Long Autonomous Council, CEM, EM doan, MSc doan, Board Chairman doan, atumhan stame choropar pik lo labang so program aphan council ben dan tim Karbing Long bes tamni tumhan nang cerap dun thegapot Karbi jutang aphan kaching hon thegapot choropar pik lo lapen apart ne ladak dikhai koi nilip lapen surubothar lapen dak depani homosti la homosti ke thompen college bang gadak depani college an vet lo tas la bang so college long me nei reng nei chingthu nei pu kamatha pen rar tum stame surubothar nilip la pen depani pen na chetudun pak
jati amuk puci pupipin pen Adivasi Karbi Nepali lapen dak tulah Okhomia lapen jati krehini thaben dak nang chingrum nun pela bangsa program no alir nang alon pidin pot de paniarat lapen la konstitusi ke thom arak to masame ke churo lam pelel college bangke hum krehini yang chitong no lo hum krehini yang chitong no lo si netum ningarong lo Difu Golf College, Difu Commerce College, Harlong Biwelengbi College, Bokayan College, Pranav Budapest College, Lapedang Eastern Karbi Anglong College, Pen Rukasen College, Harawhat College, Thonok Bay College, Samson Singh T College, Long Mirjang College. Lasi hum krehinian mangkenang chitong nulo. Si ditum hum krehini chitong pen college hi pen. Somatum kachitong jutang jubat ka cepat coy long bangke ningarong meme nang cerap tun lo tum art and culture IEM sar surjorong par dan alangli pen ni tum central committee tum pen reception committee chingwai chingsai dam lo dan alangli pen lead nang enponsi ni tum Karbiang long CM Dr. Tuleram rong hang long dam sil tum chingwai dam lo chingwai dam pen non la kadok ko mai ke cheng pen non an stamela kadok ko khorcha morcha stamela lang tum ben si nak pidun bom isi kacithan gang tung ahok aspet alam ge lalo Depani College lada ka bangke along le ciri Kregetom ini portalong ke sta geographically lang la bata ciri trok baksi doi amase Daden education IEM Jogot Singh tinil tum social freshers mid hudak Depani College long wanglo halo social alang li waidak la pen class sap pen pu dikang lo dake college bangke kunu pode provision ave longle biong nang tum longle kaprek le ciri no ipolo la sinile tum dak Depani arat pen tum ching lang longle khali duma pulang si hadak kene borneja along hadak longle thek long lo hadak pen thek long pen hadak ne tum long team visit lo land and revenue EM Omorsing Tisu lapen art and culture EM Suryorong Par lapen local MSc lapen EM Mukut Mohonto lapen dak forest law ACF lapen ARO lapen gudde ni tumadak inspection adim lang dam lo adim aklong lo along le bangka ni tuman nang pipo pulo seta ni tum panapan lo officially bangke ni tum hanon pusame allotment bang long lela lasini tum kagos pe ni bangke tum council of process bom lo stame along le officially bang ni tum manang pipira masi ahe adim aklong bang ni tum rang rong lelang lasi council fan ni tum jitu land and revenue em especially fan ni choning ri bangala lo prapjin bela solong le allotment nang pilo bedan ni tum ladak pen hadak stame ni tum temporary ahe betam di chikim nampo pen hadak se college stame ni tum establish dam po badak pese class time academic sama tu pangceng nampo bosi mathapon Depani College governing body pen ka mathapon mang ini ke la momento la pen certificate bang ke ni tum signal lo la pen central committee pen ni tum chingmai bom lo la mo ni tum committee pen si aku ni tum chingmai tu si mo non stamela price kilong depan ke ni tum pu chingmai pen prices bang ke ni tum pipon po